Dyma fideo byr ar sut wnes I creu clefydd o Power Rangers Mystic Force gyda'r thema o Cymru. Byddai'n egluro pam wnes I dewis y thema yma bach yn bellach yn y fideo. Yn gwahanol I mwyaf prosiectau fi'n creu, gyda hwn wnes I dewis I argraffu y darnau ar 3D printer fi yn lle peintio nhw. Oedd hwn yn galluogi fi I dechrau a gorffen y prosiect mewn amser eitha byr achos oedd o ddim yn gwario amser yn sandio neu peintio y darnau oedd angen asemblo. Y rheswm nes I defnyddio lliwiau yma oedd oherwydd dyma lliwiau sy'r fflag Cymru a mae Power Rangers Mystic Force wedi ysbrydoli gan y iaith Cymraeg. Mae nifer o swynion neu spells sydd yn y sioe yn defnyddio lot o geiriau sydd yn agos iawn I geiriau sydd yn doli yn y iaith Gymraeg. Fy hoff swyn yn y sioe yw galwit misto prifio. Dyma'r swyn mae'r Power Rangers yn defnyddio pryd maen nhw'n tyfu neu fynd yn fwy o maint I troi mewn I Mystic Titans. Nôl I siarad am beth fi'n ei fan hyn fi'n asemblo y darnau gwahanol o'r clefydd nes I argraffu ar y 3D printer fi. Fan hyn dwi'n defnyddio araldite fel fath o glud. Mae'r proses yn gwneud eitha lot o llanas, so ni'n siŵr fi'n gwisgo menig, ni'n siŵr fi ddim yn cael y glud ar bysedd fi, a trial ni'n siŵr pryd fi'n rhoi'r glud ar y darnau, bod nhw ddim yn mynd dros darnau eraill. Oedd nhw wedi cael bach o problem gyda glud man specific, achos oedd yn seto mor gloi, a chi gallu gweld yn fideo gynharach, a fe'n caledu tra bo fi'n gweithio ar y prosiect, so ni'n goffo wneud batch newydd tra bo fi'n asemblo'r darnau, achos oedd yn caledu o'n i'n methu dyddio fe wedyn. Oedd rhan fwyaf o'r amser nes I gwario ar y prosiect ma, cyn I fi fy'n argraffu unrhyw beth. Oedd y files nes I cael ar gyfer y clefydd yn ardderchog, ond oeddwn moyn gallu printio gyd o'r darnau gwahanol o crefydd, gyd o'r detailing yn unrhyw lliw o'n I moyn. So oedd llawer amser I mynd I addasu'r files, so o'n I gallu neud beth o'n I moyn, fel separato'r gwahanol lliwiau'r gwyrdd, y coch a'r gwyn, ond fi'n really hapus fel mae fe wedi troi mas, a mae fe'n galluogi fi I wneud y clefydd yn unrhyw lliwiau eraill byddai fi moyn wneud yn dyfodol. A dyma gyd o'r darnau wedi argraffu a gludo at ei gilydd. Dwi'n really hapus gyda sut oedd y prosiect ma wedi troi allan. Dwi'n really hoffi sut mae lliwiau'n mynd gyda'i gilydd, y gwyrdd, y coch a'r gwyn. Dwi'n really pleased ar sut mae'r logo ar top y clefydd yn dod allan. Gwades I lot o amser I cael y lliwiau a ddraig I edrych mor dda posib. A diolch yn fawr iawn I 3D Command Centre am wneud y files gwreiddiol. Os bod gennych chi diddordeb I gweld mwy o prosiectau fel hyn, wnewch yn siŵr I ffi y fideo, dilyn fi, siario fideo efo'ch eich ffrindiau a subscribo I sianel fi. Diolch am gwylio.